Вӑрмар поселокӗнчи паркри йывӑҫсене касни шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пӗрисем чылай ҫул ӳсекен йывӑҫсене упраса хӑварассишӗн, теприсем вара паркра ҫӗнетсе ҫӗнӗ хӑтлӑх кӗртесшӗн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑва уҫӑмлатма, хирӗҫ тырӑ мӗнле сӑлтава пулни сиксе тухнине тӗпчеме тӑрӑшрӗ. Парка 50 ҫул каялла лартнӑ. Ӗҫе чи малтан поликлиникӑра тӑрӑшакан тухтӑр пуҫарнӑ. Каярах хула халӑхӗ те ҫак ӗҫрен айккинче юлман. Кунта ҫамрӑк хурӑнсем, тирексем, вӗренесем кашланӑ. Кайӑксен юратнӑ вырӑнӗ пулнӑ. Чанасем, кураксем, шӑнкӑрчсем пухӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн йывӑҫсенчен пысӑк пайӗ ватӑлнӑ. Ӑнсӑртран шӑтса тухнӑ хунавсенчен те тасатман. Ку парк пирки тавлашу пыни вырӑнтах та мар пуль тесе те шутлап. Мӗншӗн тесен ҫак йывӑҫсене маларах чылай ҫул маларах касмалла пулнӑ. Унтанпа парк те йӗркеллӗ пулатчӗ, юлашки тӑрӑнта хуҫи те пулса каймарӗ. Унта пырса кӗме те хӑрушланса ҫитнӗччӗ. Хыт хурасем ӳссе кайнӑ, йывӑҫӗсем кивелнӗ. Вӑйлӑрах ҫил-тӑвӑл пулсассӑн йывӑҫсем тӳнес хӑрушлӑх пысӑк. Хӑрнӑ туратсем, ватӑ йывӑҫсем вӑйлӑ ҫил вӑхӑтӗнче е юр ҫусан ӳксе ҫынсене амантма пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парксӑр та май ҫук. Кунта ҫемйипех уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ. Поселокра машин нумай чупма пуҫланӑран сывлӑша тасатма йывӑҫ ытларах кирли те куҫкӗрет. Мӗнпе сывламалла пин поселокра? Кураксем килчӗҫ, ниҫта лармай парка хирӗҫ пурӑнап та тусан, юнашар больница. Кашни ҫулла унта автобуссем, машинсем тӑраҫҫӗ. Ҫӗршер штук. Сывлӑхш ним те ҫуккӑ. Халь кураксем те юлмарӗҫ, нимӗн те юлмарӗҫ. Улатакка та пурччӗ прихут. Улатакка пахчана килсе хотя бы яблоньсен те сывататчӗ. Халь ни унта та ҫук улма йывӑҫҫисем ҫинче ниҫта та ҫуккӑ. Парка темиҫе ҫул каяллах ҫӗнетме шутланӑ, анчах та укҫа-тенкӗ пулманран проекта пурнӑҫа кӗртеймен. Иртнӗ ҫул комисси йӗркеленӗ хыҫҫӑн ватӑлнӑ 305 йывӑҫа касма палӑртнӑ. Канашран специалистсене чӗнсе килсе вӗсемпе йывӑҫ касмалли ведомоҫсем, укҫа хакӗ мӗн чул тӑмалли расчетсене туса договор турӑмӑр. Ҫак йывӑҫсене касса безвозмездно парса ҫак йывӑҫсем вырӑнне пире масар ҫине пӳрт лартса паччӑр тесе. И ҫакӑнти территорине кивӗ йывӑҫсенчен хӑйсемех тасатма. Хамӑр бюджетран эпир пӗр пус та ҫакӑн ҫине яман. Йывӑҫсене тӗпрен касни хӑш-пӗр депутата канӑҫ памасть. Парк ытла ҫаралса юлни шиклентерет вӗсене. Ҫул ҫине ӳкеҫ, машинсем ӳкеҫҫӗ. Кунта ун пекки пулман. Эп все-таки глава поселокра ӗҫленӗ почти 15 ҫул. Ун пекки пулман. Пӑхса тӑнӑ парка. Кунта освещени те пулнӑ. Заборсем тытнӑ пӗр кунта, скамейкӑсем пулнӑ, ҫынсем кунта беговой дорожка сам калар ҫинче йӗлтӗрпе чупмалла пулнӑ ҫавӑнта. Кунта просто пӗрек санрубка тума пулнӑ та пит лайӑх пулатчӗ. Остальные ниме килматчӗ кунта. Хирӗҫ-тӑрӑва прокуратура татса парӗ. Миҫе йывӑҫ каснӑ, вӗсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ пулни ятарлӑ экспертиза кӑтартӗ. Юр кайса пӗтиччен тӗрӗслев ирттерме ҫук. Паркри ӗҫсем хальлӗхе чарӑннӑ пулин те ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Кӑҫал ҫуркуннех ҫӗнӗ хунавсем лартма палӑртнӑ. Унта ҫамрӑк хурӑнсем, вӗренесем кашламалла. Канма саксем вырнаҫтарӗҫ, чечек йӑранӗсем тӑвӗҫ.